Okay, wir besprechen zuerst unsere Hausaufgaben. So, wir bleiben noch in Frage mit ob. Ja. So, gestern haben wir schon diese Material fertig gelernt und ich gebe euch dann eine Hausaufgabe. Das müssen wir jetzt zusammen besprechen. Okay, was möchten die Personen wissen? Ergänzen Sie die Frage in in der richtigen Form. Okay. Nummer eins, weißt du, ob man in Ulm Fahrräder leihen kann? Ja, mit dieser App. Zwei, Emilia. 2. Wissen Sie, ob man keinen Helm tragen muss? Nein, muss man nicht. Ob man? Keinen Helm tragen muss. Ja. Drei, Andrea. Können Sie mir sagen, ob man zu Fuß gehen kann? Ja, es ist nicht weit. Und dann vier, Felisa. Ich wollte noch fragen, ob es im Bus WLAN gibt. Nein, leider nicht. Gut. Bus. Okay, gibt es Fragen? Gibt es Nummer 2. Ich mache, ob man keinen. keinen? Warum Kein. keinen? Ich denke, äh, die Antwort ist nein. Saya pikir Hmm, pertanyaan negatif, jadi jawabannya negatif juga nine gitu. sebenarnya ada yang jawabannya pakai einen atau kainen semua? Aku Ainan. Ya, Aku juga sebenarnya Ainan. yang benar itu einen. Kenapa einen hair? Karena konteks jawaban yang ada di pilihan itu einen. Jadi di sini tulisannya nine itu berarti bukan Hmm. bermaksud kita harus bertanya juga negatif, ya. Bukan. Jadi di sini pertanyaan apakah Anda tahu bahwa atau orang apakah orang harus menggunakan helm? Nine, tidak. Sebenarnya orang-orang tidak harus memakai itu gitu. Jadi nggak perlu dirubah konteksnya Emilia. Jadi harus sesuai dengan pertanyaan yang ada di konteks. Kalau einen berarti einen, walaupun jawabannya itu negatif. Berarti ini beda ya nine frage yang dipelajari di A1. Kenapa tuh? Kalau itu kan kalau misalnya nine berarti pertanyaannya juga harus nine. Harus negatif gitu, negation. Sepengetahuan saya bukan seperti itu konklusi atau kesimpulan yang bisa ditarik. Jadi negatif atau positif pertanyaannya, negatif atau positif jawabannya itu bergantung pada pertanyaannya. Jadi tergantung juga misalkan, apakah kamu mau membeli buku? Tidak, saya tidak mau membeli buku. Jadi bisa saja kalau jawabannya tidak, pertanyaannya positif bisa. Yang mungkin menurut Emilia itu konteksnya berhubungan, yang konteks doh mungkin. Doh maksudnya ketika pertanyaan negatif, kalau kita mau menjawab itu dibenarkan, maka pakainya doh. Misalkan, tidakkah kamu ingin membeli buku? Terus kita mau menyangkal pertanyaan itu. Sebenarnya saya mau beli buku, tapi kok ditanya tidakkah? Maka jawabannya doh. Nah, kalau ada jawaban doh, maka pertanyaannya berarti selalu negatif. Ya, kalau misalkan Emilia melihat jawaban doh, maka pertanyaannya otomatis selalu negatif. Tapi kalau jawaban ya atau nein, itu tidak selalu negatif, bisa positif dan juga bisa negatif. Berarti kesimpulannya yang harus diperbaiki tadi. Kalau jawabannya negatif, tidak selamanya harus pertanyaan negatif juga. Mungkin kalau misalkan Emilia pernah belajar doh itu, nah kalau jawabannya doh itu, maka pertanyaannya pasti negatif.
Oh, Berarti Har, kalau oh, misalnya selalu tidakkah negatif. kamu ingin membeli buku gitu? Jawabannya nine, tidak. Nine berarti Saya tidak ingin membeli. ya benar seperti itu. Bisa membayangkan Emilia? Ah, sebentar ya Har. Iya, ya. Misalkan gini. eh, hmm, Her, kalau bahasanya seperti ini, Maksudnya bagaimana? eh, kamu bukan Amelia. Dia jawabnya do. Kalau ich bin Amelia. Ya, Boleh. benar. Benar. Hmm. Tuh. Ich möchte einen Kaffee trinken. Ini yang negatif. Ya. Kalau misalkan Emilia sudah lihat kata doh, maka pertanyaan selalu negatif. Ya. Terus kalau kita mau membenarkan pertanyaan negatif itu jawabnya seperti apa, Her? Pakai nine tadi. Seperti ini contohnya. Enggak kelihatan ya. Jadi terlihat jawaban perbedaannya. Nah, kalau seperti ini boleh bisa disimpulkan kayak tadi Emilia bilang, kalau jawabannya dia negatif pakai doh, maka pertanyaannya selalu negatif benar, ya. Tapi kalau nine bisa saja positif, ya. Seperti yang nomor 4, nine leider nih, itu negatif, Her. Nah, ini pertanyaannya positif. Nah, boleh. Jadi tidak seperti itu kesimpulan yang bisa ditarik, ya. Berarti kalau yang Moses do Cafe Rington, jawabannya boleh ya, boleh juga nine. Benar sekali. Berarti kalau Moses do Kainan Cafe Trinken, eh, jawabnya nggak boleh ya, harus doh. Kalau mau membenarkan atau menyalahkan. Seperti tadi contohnya Nur. Bist du nicht bist du nicht Amelia? Doch, ich bin Emilia. Jadi pilihan jawabannya itu antara doch dan nein. Kalau nein, dia membenarkan pertanyaan negatif tadi. Bist du Emilia? Nein, ich bin nicht Emilia. Gitu. Oh, oke, oke, Har. Udah paham. Siap. Ya, yang ke Tuh. Karena ada pertanyaan lagi? Ich möchte fragen, Itu schön. benutzen leider nicht unschade. Leider nicht. Unschade. Schade. Schade. Soalnya Itu biasa tuh sering dengar itu. ya schade itu bisa Leiden nih itu bisa. Shada itu seperti kayak, duh sayang banget kayak gitu. Misalkan kamu datang nggak? Nggak. Duh sayang banget kamu nggak datang. Kalau bahasa Inggris tuh unfortunately, Shada. Leiden nih sayangnya tidak. Ah, gitu. Sayangnya Kalau kalau yang Shada tadi sayangnya kayak gitu. Kalau Leiden nih sayangnya tidak. Gitu. kalau dalam penggunaan dalam susunan kalimat itu semua bisa masuk ya, Herni. Maksudnya kan kadang saya dengar syada dalam itu di buku Ains itu dia cuma berdiri sendiri Boleh, boleh dan berdiri sendiri. dalam kalimat boleh di dalam Boleh, satu kalimat. boleh, boleh. Misalkan seperti ini. Ich habe schlechte Note bei Mathe. Schade. Temennya ngerespon schade. Duh, sayang banget. Kayak gitu. Boleh sendiri dia berdiri.
Itu kayak bentuk ekspresi, Nur. Kayak bentuk apa ya istilahnya? Ya expression. Itu Schade. Kayak tall. Ah, tall aja boleh berdiri sendiri. Keren. Boleh. Good. Noch Fragen? Oke. Kalau ada yang masih bingungkan, mungkin masih tidak berhubungan dengan materi ini, tanyakan saja ya. Yang penting teman-teman itu jangan sampai punya kesimpulan yang salah. Mungkin mikirnya begini, coba dipastikan lagi apakah teman-teman yang pemahaman yang teman-teman punya itu sudah benar ya, supaya nggak berlanjut. Khawatirnya nanti ke level selanjutnya dengan pemahaman yang masih keliru, itu jadi permasalahan lagi. Okay, danke schön. Jetzt zurück zu unserem Buch. Ja, wir haben noch eine wichtige Material in unserer Kapitel 7. Das ist Ortsangaben, Präpositionen. Moment. Okay, lesen Sie bitte die Aufgabe B, Andrea. Hören Sie das Gespräch zwischen Jana und Maike. Wann und wo treffen Sie sich? Gut. Jetzt hören Sie ein Audio und dann bitte fokussieren Sie auf die Frage, wann und wo treffen Sie sich. Okay? Wann und wo? Zwei Fragen. Hören wir jetzt das Audio. Warte. Welches Bitte. Buch und welche Seite? Vielleicht ist das Kursbuch. Kursbuch? 84. Ah, danke. Gefunden? 84. Ja. Okay. Jetzt spielen wir das Audio. Hallo Maike. Hallo Jana, super, dass du nach München kommst. Und natürlich kannst du bei mir übernachten. Dann haben wir mehr Zeit. Oh, super, das freut mich. Du kommst mittags an, oder? Ja, warte kurz. Der Zug kommt um 11:37 Uhr an. Okay, da muss ich leider noch arbeiten. Aber du kannst einfach allein zu mir kommen. Den Wohnungsschlüssel gebe ich der Nachbarin, Frau Schröter. Die ist immer da. Cool, danke dir. Sag mal, wie komme ich nochmal am schnellsten zu dir? Letztes Mal sind wir am Bahnhof rechts gegangen, oder? Ja, genau. Du gehst einfach aus dem Bahnhof raus und dann am Kaufhaus vorbei. Hinter dem Kaufhaus gehst du an der zweiten Straße links und dann bis zum Park. Du gehst dann einfach durch den Park, immer geradeaus. Am Ende vom Park ist schon meine Straße. Die Hausnummer 12 ist gegenüber vom Park. Okay, wie lange dauert das? Zu Fuß brauchst du ungefähr 10 Minuten. Hast du viel Gepäck? Nein, nur ein Rucksack. Das ist kein Problem. Und wann kommst du nach Hause? Ich hoffe, dass ich um 1:30 da sein kann. Dann können wir noch was essen gehen, okay? Ja, super. Bis Montag also. Ja, bis Montag. Okay, wann treffen Sie sich? Wer hat die Antwort? Montag ya. C ya? Zuerst die Frage, wann und wo? Oh, one. Saya juga salah lagi nyimak yang C. Am Montag. Ja, das ist Am richtig, Montag. aber zuerst eigentlich die Aufgabe B. Ja, und dann die Aufgabe C, wenn ihr schon die Antwort gefunden habt, das ist richtig. Ja, die Antwort ist C. Aber zuerst die Frage B, wo und wann? Am Montag und dann wo treffen Sie sich? Nah, jam C. Namun Nah, Berlin.
Wo. Dari yang temen. Munchen Im Ko. im siapa Was? house gitu. Oke, im siapa house. Oke. Antara Bukan nah. Yana und Ya. Mike. Kalau misalkan pertanyaannya wohin, baru teman-teman harus jawab dengan nah ke. Kalau pertanyaannya wo berarti satu tempat di mana, Di bukan mana? kemana. Ya. Oke. Vielleicht noch einmal hören, aber direkt antworten Sie auch die Frage C. Welche Wegbeschreibung ist richtig? A, B oder C? Ja, und dann nochmal. Finden Sie die Antwort für wo treffen Sie sich? Okay? Noch Oh, einmal wo hören. treffen. Hallo Maike. Hallo Jana, super, dass du nach München kommst. Und natürlich kannst du bei mir übernachten. Dann haben wir mehr Zeit. Oh, super, das freut mich. Du kommst mittags an, oder? Ja, warte kurz. Der Zug kommt um 11:37 Uhr an. Okay, da muss ich leider noch arbeiten. Aber du kannst einfach allein zu mir kommen. Den Wohnungsschlüssel gebe ich der Nachbarin, Frau Schröter. Die ist immer da. Cool, danke dir. Sag mal, wie komme ich nochmal am schnellsten zu dir? Letztes Mal sind wir am Bahnhof rechts gegangen, oder? Ja, genau. Du gehst einfach aus dem Bahnhof raus und dann am Kaufhaus vorbei. Hinter dem Kaufhaus gehst du an der zweiten Straße links und dann bis zum Park. Du gehst dann einfach durch den Park immer geradeaus. Am Ende vom Park ist schon meine Straße. Die Hausnummer 12 ist gegenüber vom Park. Okay, wie lange dauert das? Zu Fuß brauchst du ungefähr 10 Minuten. Hast du viel Gepäck? Nein, nur ein Rucksack. Das ist kein Problem. Und wann kommst du nach Hause? Ich hoffe, dass ich um 1:30 da sein kann. Dann können wir noch was essen gehen, okay? Ja, super. Bis Montag also. Ja, bis Montag. Okay, wo treffen Sie sich? Am Bahnhof. Haus nomor 12. Im Mikes Haus Nummer 12. In? Haus Im, nomor im Mikes Haus. Maikes. Mike's. Michael Ja, House, Mike's Haus. nomor 12. Die Haus Nummer 12. Ja, am Montag. Nummer 12. 12. Gut. Und dann, welche Wegbeschreibung ist richtig? A, B oder C? C. C. Okay. C, gut. Please. Okay. Mhm. Okay. Jetzt markieren Sie die Präpositionen in 8c, ja, und dann achten Sie auf die Nomen und ergänzen Sie Dativ und Akkusativ in der Regel. Okay. Jetzt markieren für diese Wegbeschreibung, ja, direkt auf eurem Buch, die Präpositionen und dann ergänzen Sie hier diese Tabelle. Ist das Dativ, Akkusativ, Präpositionen. Okay? 2 Minuten markieren und dann schreiben.
Okay, beschreiben wir zusammen. Zuerst die Präposition an vorbei. Welches Kasus ist das? Dativ Dativ. oder Akkus? Okay, Dativ, richtig. Durch welchen Kasus? Akusatif. Akkusatif, gut. Bis zu? Dativ. Dativ. Gut. Dativ. Gegenüber von? Dativ. Oke, attention. Jadi di materi ini yang kita pelajari adalah preposisi baru. Kenapa baru? Karena dia sebenarnya kita sudah pernah belajar sebelumnya. Ada preposisi an, ada preposisi durch, ada bis, ada von. Nah, ternyata di A2 itu ada ada beberapa preposisi yang digabungkan. Ya, contohnya ada bis cu. Sebenarnya bis itu kan akusatif, cu itu datif. Tapi di sini menjadi datif. Oleh karena itu, teman-teman sekarang harus punya pemahaman. Kalau sudah menemukan beberapa preposisi yang 4 ini, harus ingat bentuk kasusnya. Oh, an vorbei berarti datif. Durch akusatif. Bis zu datif. Gegenüber von datif. Selain menghafal kasusnya, yang harus teman-teman tahu dan hafal adalah maknanya. Kita coba menganalisis dari gambar. An vorbei, kira-kira ini artinya apa? An Melalui. melalui lain. Melewati. Ya, ini ya. Geh am Kaufhaus vorbei. Jadi jalanlah melewati Kaufhaus. Ya. Dari gambar ini melewati. Itu an vorbei. Durch, kalau durch sudah jelas apa? Melewati. Durch Menembus. Oke. tidak menembus. Kalau dibahasakan dia melalui. Melalui. Ya, kalau melewati dia enggak lewat sana. Maksud saya kalau melewati Terobos. ya dia enggak. Ini misalkan rumah dilewati aja. Nah, kalau melalui itu ada tempat, misalkan park, ada misalkan lapangan, itu dilewati di di dalam lapangan itu dilewati. Nah, itu namanya durch. Nah, kadang-kadang orang suka bingung soalnya kapan itu an vorbei, kapan itu durch. Nah, itu tadi bedanya. Kalau an vorbei dia hanya melewati. Lewat. Hah? Kalau durch dia melalui. Jadi diinjek itu tempat itu diinjek gitu, dilewati. Oke, kalau bis itu Sampai. ya sampai. Nah, jadi sampai ketemu target ini sampai udah deket banget bis cum Bahnhof. Jadi sampai Bahnhof. Jadi sampai mentok di Bahnhof itu. Kalau Gegenüber von Di Seberang. seberang. Serangan. benar di seberang, Dari. berseberangan. Ya, di seberang. Di sini kalimatnya dan bis du Di schon seberang. da Haus Nummer 12 is gegenüber von Park. Jadi di seberangnya park itu. Oke. Jadi itu tadi ya yang harus dihafal atau diingat ada dua. Yang pertama kasusnya ya, walaupun itu gabungan dari datif dan akusatif dia akan menjadi datif. Kemudian yang kedua adalah maknanya. Kapan kita pakai ya. Ingat kalau sudah tahu datif harus ingat perubahan datif. Ya, seperti contohnya di sini. Ini kenapa am? Ada yang tahu nggak? Form is am. Andem, benar. Ya. Kemudian kenapa form di sini? Mondem. Fondem. Ya. Jadi harus tahu kalau datif perubahannya ke dem. Jadi fondem. Boleh disingkat Her? Boleh. Asal ada singkatannya. Ya. Kalau tidak ada jangan dibuat sendiri. Oke. Gib es Fragen zuerst. Sorry, Entschuldigung, Herr Roni. Iya. Tadi apa? Switchen an vorbei und durch. An vorbei melewati. Durch Me- dilewati. Masuk ke dalam. melewati. Kalau an vorbei melewati. Kalau durch Oh, melalui. melalui. Jadi Oh, kita melalui. kita di dalamnya tempat itu gitu. Kalau kita lihat di sini kan ada gambarnya, dia tuh ngelewatin si park ini. Jadi dia di dalamnya ini, di dalam-dalamnya. Jadi ada tanah di park itu dia diinjak.
Bukan dia nggak diinjek. Kalau nggak diinjek dia melewati. Dilewatin aja gitu. Ada rumah dilewatin kayak gitu. Berarti pasnya melalui. Oke, nog vragen? Yang lainnya kalau masih belum paham silakan ya. Oke, ich glaube das ist genug für die Erklärung. Ya. Sekarang kita coba cari apakah ada latihannya. Hallo Maike. Oh ini, ya tadi sudah jelas ya. Perbedaannya datif akusatif ya. Yang menjadi akusatif cuma durch ya. Yang gabungan-gabungan ini akan menjadi datif semuanya. Gegenüber von itu datif. Good. Nah, hier die erste Aufgabe. Was passt? Lesen Sie den Tipp und ergänzen Sie die Präpositionen in den Sätzen. Oke? Sekarang teman-teman lihat gambar, kemudian tambahkan preposisinya. Ya. Di sini ada beberapa opsi teman-teman bisa lihat. Silakan dikerjakan 2 minutan. Diperhatikan gambarnya ya.
Okay, zusammen antworten. Nummer eins. Was ist die Antwort? Welche Präposition? In. Ich denke an. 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 In. In, an. An. Kenapa Di- an? For me, Soalnya Persis yang tadi apa? Apa? Persis berada di tempat itu. iya, An. In di Oke. dalam. genau. Kalau ada yang jawab in tadi kenapa in? Siapa tadi yang jawab in? Keine? Ada yang jawab in kenapa? Ya, tidak ada. Oke, die richtige Antwort ist an. Oke, und dann Nummer 2. Neben. Neben. 3. Aus. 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 Was? out. Auf. In. Aus In. masuk keluar. Dia kan keluar. Aus. Ya. Oh. Jadi yang benar adalah aus. Aus. Oh, kebalik ya. Oh, Oke, aus yang benar ya. Vier. in. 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 An. An. In dan Oh, iya. Bentar ya. Aus. in. Ayo, ada yang bisa jelasin kenapa in tadi? Aus atau in? Because Eh, I want to in while itu Panjang jadi jalan saking- itu. iya Jadi di dalam itu. Kalau an kan satu di jalan titik. itu gitu. Oke, di jalan Belum, itu. Tadi Bang. ada yang jawab an. Kenapa an? Saya pikirnya Wilhelm itu bukan jalan, harus kurang baca sebenarnya. Oke, kurang Iya. baca. Kalau Kemudian Auf ada, kan ya, Im. kenapa auf? karena dia di atas jalan itu menempel. Jalan. Auf. Iya. Di atas Iya. jalan Wilhelmstrasse. Soalnya kata-katanya Auf kan der di jalan ini Straße. ada ini gitu. Makanya aku mikirnya auf. Oke, kalau dia auf, konteksnya bakal menjadi harusnya tempat. Maksud saya gini, auf dem Rathaus gibt es vielleicht ein Kiosk. Nah, di sekitaran di atas tanahnya Rathaus ini ada kios. Tapi kalau kita bilang auf der Wilhelmstrasse, berarti di atas jalan. Kan kalau jalan artinya untuk jalan. Berarti bukan untuk tempat. Paham nggak? Maksud saya kalau jalanan tidak mungkin dia dipakai sebagai tempat untuk supermarket. Kalau jalan tuh untuk yang lalu lintas mobil itu, otomatis dia Berarti tidak pakai auf, melainkan harus menggunakan In. in. Benar. berarti Ya. untuk Valve dia biasanya lebih spesifik tempatnya ya, Heron. Ya, benar. Lebih spesifik. Ya. Kalau yang nomor 5, nomor phone. Auf. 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 Nah, ini ya. Jadi yang tadi sudah jelas, auf. Dan nomor 6, Hinter. Pinter. ya, hinter. Good. Saya pernah bilang sebelumnya kita pernah belajar yang namanya Wechsel Preposition. Terus teman-teman tahu nggak kenapa di sini dia kenapa di sini kasusnya datif? Kan saya pernah bilang an, auf itu bisa akusatif juga. Kenapa di sini dia kasusnya datif? Kenapa datif ini? Aus dem, an der, Kreuzung, neben dem, Kafe, hinter dem. Kenapa dia datif? Ada yang Karena tahu nggak? karena Tidak diem, bergerak. tidak bergerak. Oke, Wow. dari mana tahu kalau tidak bergerak? Ya kan Karena kalau bangunan wow. kan nggak mungkin move. Ini kan kayak misalnya Oke. hinter dem supermarket is di post dan Oke, tidak karena bergerak gitu. bangunannya tidak bergerak. Ada lagi kah alasan yang lebih apa ya? Maksud saya kenapa dia ini dikatakan datif? Kalau mungkin dari gambar kita bisa bilang dia tidak bergerak karena itu bangunan. Tapi kalau dari segi yang lain, sisi yang lain, alasan lain, adakah yang tahu kenapa dia datif? Urban walk. Pertanyaannya walk. Karena pertanyaannya, wow, ada lagi?
Tadi yang dibilang Rini, karena verben. Verbennya di sini adalah sein. Ya. Sein itu kan pernah saya jelaskan. Contohnya ich bin in der Schule sama ich gehe in die Schule. Ya. Terlihat bentuk eh, perbedaan kasusnya. Ich bin in der Schule sama ich gehe in die Schule. Nah, di sini kita bisa simpulkan kalau verbennya itu dia tidak bergerak seperti bin di sini, maka dia harus menjadi datif. Ya, ich gehe in die Schule dia bergerak maka menjadi akusatif. Seperti itu, ya. Itu. Jadi ingat prinsipnya kalau misalkan kita berbicara tentang kasus ada dua reasonnya, alasannya antara verben atau enggak preposisi. Tuh. Good. Okay, jetzt ist nochmal Präpositionen. Aber hier, ihr sollt dann die richtige Präpositionen durch, an, vorbei, bis zu und gegenüber von. Okay? Sehen Sie bitte mal die Bilder, ja? Das ist einfach. 2 Minuten. Okay. Nummer 1, Riris. Nomor 1. Geh an der Bank vorbei. Ja. Noch einmal, geh. Geh an der Bank vorbei. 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 Gut. 2, Dani. Oke, dan Hmm? Bis zur Ya. Kreuzung und dort Kreuzung. Kreuzung und dort links da beginnt der Park. Gut. 3, Felisa. Geh durch den Park, dann sitzt du einen Supermarkt. Okay, die letzte, Rini. Und gegenüber vom Supermarkt ist das Café. Gut, gegenüber Home. Okay, Fragen? Okay, ich habe eine Frage. Ini maksudnya apa sih? Kok ada 3 huruf ini? Geyen. Imperatif. Geyen. Ah, ya. Apa? Imperatif. Imperatif, benar. Ya, geyen dari kata geyen karena dia imperatif menjadi gei. Ya, ingat dihilangkan en-nya. Good. Oke, kalau ini maksudnya apa? Di sana. Di sana mulai ada kelihatan tamannya gitu. ya mulai kelihatan tamannya. Good ide. Di sana sudah mulai kelihatan tamannya. Kelihatan? Ada kata kelihatan di sini? Enggak sih. Cuma kayak kalau udah sampai sana, di situ permulaan tamannya gitu. Permulaan taman, benar. Jadi di situ kayak konteksnya da begin der Park. Jadi situ udah
udah daerah taman gitu. Itu tuh bagian situ tuh bagian daerah taman gitu. Ya, udah begin. Jadi kalau kita misalkan kalau tahu kata begin kan mulai ya. Di sana apa tamannya sudah mulai. Hah? Mulai apa? Nah, di situ artinya kita juga harus punya kemampuan untuk mengolah kalimat itu. Ternyata nggak selamanya kita harus mengartikan per kata, tapi kita juga harus paham sama konteks kalimatnya. Emangnya park itu bisa dimulai? Kan park itu taman. Masa iya dimulai? Mungkin maksudnya itu di sana itu sudah bagiannya taman, di situ daerahnya taman. Sudah kita mau sampai di situ gitu. Good. Itu ya. Give us vielleicht noch Aufgabe. Nah, here. Tadi kita sudah belajar kan ya untuk apa namanya kasus-kasusnya. Sekarang kita coba menganalisa datif atau akusatif. Oke, vielleicht 2 Minuten noch für diese Aufgabe. Oke, zusammen antworten. Lesson zuerst. Einen Moment. Nomor. So, yang ini untuk Longgu dan yang ini untuk Dani. Jadi seperti conversation. Bitteschön. Yang lainnya nanti disimak apa salah atau benar. Entschuldigung, ich suche die Post. Die Post, die ist Nee. Das ist für Ah, Dani. Jadi kayak percakapan. Longgu. Ya, oke. Entschuldigung, ich suche die Post. Nee. Dani is here. Dani is Oh, here. Und dann here is Longgu. Jadi yang putih Ah, Longgu, yang abu das Dani. war's. Dari. Oh, oke. Entschuldigung, ich suche die Post. die Post, die ist hinter dem Bahnhof. Du kannst durch Durch. Und durch den Bahnhof. können Sie mir sagen, wo ist ein Parkhaus ist? Fahren Sie bis zu der Kreuzung dort und dann sehen Sie links das Parkhaus. Das Parkhaus. Ja, mana dia? Wissen Sie, wo die nächste Bushaltestelle ist? Sehen Sie die Kirche dort. Gegenüber von die Kirche ist eine Bushaltestelle. Entschuldigung, wissen Sie, wo das Café Koala ist? Ja, gehen Sie an den Geschäften vorbei, dann sehen Sie links das Café. Okay, danke Longgu und Dani. Keren. Jetzt korrigieren wir zusammen. So, die Post, die ist hinter dem Bahnhof. Richtig oder falsch? Richtig. Gut. Du kannst durch
dem Den. Bahnhof Den. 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 Akusatif. akusatif, benar. Ingat ya, Dani, durch itu akusatif. Dia tidak mungkin bersama em. Akusatif itu hanya en perubahannya untuk maskulin. Jadi kalau dem itu clue untuk datif. Ya, den ini untuk akusatif. Okay, können Sie mir sagen, wo hier ein Parkhaus ist? Fahren Sie bis zu der. Der Groß. Der. Ja, Richtig? richtig. Gut. Richtig. Sehen Sie die Kirche dort gegenüber von die Kirche ist eine. Der. Oke. Ja, Der. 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 Kenapa der? Kirche Karena Von. datif. Der. Von. Gegenüber. Ya, gegenüber von. Ya, ingat kita belajar tadi kalau gegenüber von itu datif. Dari die Kirche berubah menjadi der. Terakhir, gehen Sie an den Geschäften vorbei dan sehen Sie links das Café. Richtig oder falsch? Die. Geschäfte. Die. Plural Die? Geschäften. Die. Wow. Die oder den? Gegenschafte itu Die. apa tuh? Den. Di. Den. Di. Di. Den. Akusatif itu kan Iya, Nominatif akusatif tapi akusatif di, datif den. Geschäften itu plural. oh plural. ayo. Kalau Geschäften ininya plural. Akusatif. Geschäft Kan den. ada vorbei. Tadi Den. sudah belajar an plus vorbei. Itu datif atau akusatif? Datif. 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 Kalau datif plural dia Den. menjadi den. Vorbei. Ya, kelupaan mungkin vorbei-nya di Oh belakang iya. ditaruh. Nggak Iya. lihat. Nggak kelihatan. Oke, good. Oke, very good. Hah? Ragan? Saya mau nanya nomor 1 tadi, Her, yang bedanya in sama an tadi apa ya? Nomor 1. Die ist Yang hinter dem. gambar, Her. Oke. Yang ini dulu ada pertanyaan dulu. Ingat ya Pragan. Bitteschön. Itu mengenai penulisan Bushaltestelle memang disambung begitu ya. Kayak tadi tuh Hausnummer. Iya, disambung benar. Bushaltestelle. Jadi dari Bushalte plus Stelle gitu. Tempatnya. Kayak di sini juga yang di Kursbu itu Hausnummer itu disambung. Ya, benar. Sebenarnya itu penulisan disambung sama tidak sebenarnya sama ya artinya atau beda? Tergantung kayak gimana contohnya. Yang kayak Heroni tadi tulis tuh dipisah house sama nomor. Oh, saya pisah tadi ya. Iya, Maikes house pasti nomor. Maikes House yang ini ya. Mana tadi aktivitasnya? Sebelumnya yang di Kursbu. Kayak gitu di Bushaltestelle. Ya, tadi saya tulisnya Maikes House nomor 12. Jadi kalau dia dipisah kenapa? Karena ada Maike-nya. Maikes House itu rumahnya Maike. Tapi kalau di sini house number tidak ada Maike-nya. Jadi house number nomor rumah. Nah, kalau yang saya tadi tulis rumahnya Maike nomor 12 gitu. Oke. Tadi pertanyaannya Felisa yang mana ya? Yang di sini ya? Sebelum satu lagi, Her. Ini? Iya, Her. Kenapa? Yang perihal in sama an itu, Her. Penjelasannya saya tadi kurang tangkap di situ. Oke, penjelasannya in dan an. Ada yang bisa bantu ngejelasin? Tadi ada yang benar penjelasannya. Contohnya tadi yang di sini nomor 1. Jawabannya an der Kreuzung. Siapa tadi yang menjelaskan? Boleh bantu temannya? Anda? Ayo bantu. Kira-kira Oke. bagaimana? Kalau Silakan. an posisinya 1 titik. Kalau in areanya banyak dan dia ada kayak jalan tuh kan panjang, jadi dia ada di situ apa ya in. Kalau an 1 titik. Persis. Kalau in ya sepanjang itu, jadi Pak areanya luas. In ada di bagian, dia menjadi bagian dari itulah.
susah juga menjelaskannya. Kalau in. Mm-mm. Kalau yang nomor 5 itu lain lagi ya. Lain lagi, benar. Lain lagi. Jadi Dan pokoknya itu satu titik aja yang an itu persis sederhananya, kayak rumah di atas mana on address itu loh. ya, Itu kira-kira. ya, good, Dankeschön for the Erklärung. Jadi kalau in, dia Thank you. intinya dia dia itu berada detail pada posisi tersebut in. Jadi kayak perempuan ini, sorry, an tadi ya. Kalau kayak perempuan ini dia berada di situ, di posisi itu bener-bener. Dia kayak misalkan pas di lampu merah, nah dia pakainya an di lampu merah itu. Ya. Tapi kalau in, dia itu bisa bisa luas cakupannya. Kayak misalkan in der Straße, berarti sepanjang jalan Straße ini pakainya pakai in. Karena dia luas tempatnya, bukan bukan satu titik tadi atau detail. Ya, seperti itu, Felisa. Bisa dimengerti? Oke, Herdanke, Rini, dan Rana. Ria. Rana, tidak ada Betul. Rana di sini. Diubah namanya. Oke. Peserta baru. Iya. Rini, Rana, Roni itu bagus tuh. Oke, danke ya. So here is die letzte Aufgabe für diese Grammatik eigentlich. Ich möchte jetzt vielleicht unsere Fähigkeiten über Lesen und dann Schreiben und Sprechen trainieren. Ja, wir besprechen zuerst diese Aufgabe. Ja, lesen Sie den Text über einen Pendler. Beantworten Sie die Frage. Ja. Und dann Aufgabe B. Was ist für Sie wichtiger, ein guter Job oder ein Job nicht weit von zu Hause? Schreiben Sie mindestens 5 Sätze. Begründen Sie Meinungen. Oke, sekarang kita coba untuk melatih kemampuan kita membaca. Ingat, saya pernah jelaskan sebelumnya kalau membaca, lihat dulu pertanyaannya. Apa yang ditanyakan di pertanyaan tersebut, cari kata kuncinya, kemudian lihat di teks. Setelah lihat jawabannya, menemukan jawabannya, copy, tapi jangan asal ngopi, di parafrase. Bagaimana parafrase, Her? Gunakan pertanyaan itu untuk menjawab. Siapa namamu? Nama saya adalah. Di mana rumahmu? Rumah saya di bla bla bla. Ya, jadi diulang pertanyaan tersebut. Ya. Kemudian yang kedua, sekarang diminta teman-teman untuk menuliskan pendapat teman-teman tentang was ist für Sie wichtiger. Menurut teman-teman, yang lebih penting itu apa? Pekerjaan yang bagus atau pekerjaan yang tidak jauh dari rumah? Nicht weit von zu Hause. Schreiben Sie mindestens 5 Sätze. Minimum tulis 5 kalimat. Ya. Kasih alasan teman-teman kenapa teman-teman memilih itu. Ingat, sekarang kita berlatih membaca dan menulis. Ya. Silakan dikerjakan 5 Minuten. Self-standing, ya, mandiri, tidak bersama kelompok. Kalau ada pertanyaan bisa ditanyakan.
Noch 3 Minuten. Okay, Zeit ist Bitte, jetzt sehen Sie mein Bildschirm zusammen. Okay, so, ihr habt schon die Aufgabe A und B gemacht, ja. Jetzt versuchen wir zuerst die Frage 11a zu beantworten, ja. Und dann die Frage B, bitte schicken Sie zu mir in WhatsApp, ja. Die Antwort für Frage B, schicken Sie bitte zu mir direkt in WhatsApp. Okay, vielleicht ein Foto machen oder Screenshot und dann schicken zu mir. Ich gebe nur 1 Minute. Ya, 1 menit saja. Silakan dikirimkan ke saya. Berapapun kalimatnya, silakan dikirim. Kita belajar untuk manajemen waktu yang Aduh, baik. tulisannya agak berantakan. Nggak apa-apa. Ya, tidak apa-apa, kirimkan saja. Itu untuk Oke. yang bagian B kan, Har? Genau, B. Yang A nanti kita sama-sama jawab. Ampun, coret-coretan lagi. Udah deh. Nggak apa-apa, silakan dikirim saja. Jadi kita jadikan evaluasi bersama. Noch 30 Sekunde. Tidak ada waktu lagi untuk menulis-nulis ya. Silakan dikirim. Belajar disiplin sama waktu. Oke. Noch 20 Sekunde. Oke. Danke. Bisa kebaca nggak itu ya? Bisa, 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 bisa. Bisa dong. Oke. Das ist Felisa. Felisa. Oke, good.
Okay, jetzt besprechen wir über die Aufgabe 11a. Nummer 1. Ria. Langsung jawab kan ya? Genau. Nummer 1. Wie viele Kilometer fährt Hajo Uwe jeden Tag? Er braucht 130 Kilometer. Hah? Nummer 1? Nee. Tadi Ria bilang 100. 100. Saya. Entschuldigung. Er braucht 130 Kilometer zur Arbeit fahren. Good. Schweif. Emilia. Zwei. Wie lange braucht er für den Weg zur Arbeit? Er braucht 2 Stunden für den Weg zur Arbeit. Okay. Dry. Andrea. Welche Probleme gibt es? Das Problem ist bentar. Das Problem ist nicht seit selbst. Er muss pünktlich gehen. Wer hat andere Antwort? Was ist das Problem? Ich denke, Di Surga Verspätung ya? Apa? der Selbstdruck schwierig. Der? Selbstdruck schwierig. Zeitdruck? Zeitdruck das Problem ist nicht die Zeit selbst, aber der Selbstdruck ist schwierig. Das ist Zeitdruck oder Zeltdruck? Selbstdruck. Zeitdruck. Zeitdruck. Ja, Ja. Zeitdruck. Ya, Zeitdruck. Ya. Zeitdruck. Itu I. Oke. Oke. Benar. Ya. Jadi ingat ya, kalau saya tadi bilang, kalau sudah ada pertanyaan, jangan copy paste. Maksudnya gimana, Her? Jangan masukin jawaban dari teks. Coba untuk mengolah. Das Problem ist nicht über die Zeit selbst, aber über die oder über den Zeitdruck. Der Zeitdruck ist schwierig. Ya, coba belajar untuk mengelaborasikan kalimat. Oke, das ist richtig. Zeitdruck itu apa ya, Her? Oke, ada yang tahu Zeitdruck itu apa? Apa ya? Itu kayak apa sih? Das Problem ist nicht die Zeit selbst, aber der Zeitdruck ist schwierig. Ich muss. Kerja itu apa sih? Apa? Masalah tekanan waktu ya, mungkin waktu berangkatnya yang mepet kali ya. Jadi kayak mekanisme tentang sistem tentang waktu itu, sistem kerjanya, sistem alokasi waktu. Manajemen waktu. Manajemen waktu, ya. Genau. Oh. Dan ke? Oke. Gerna, nomor 4. Felisa. 4. Warum wohnt so weit weg von seiner Arbeit? Wohnt so weit weg von Arbeit. Die Kinder gehen hier zur Schule und haben hier ihre Freunde. Kalau pertanyaannya Warum, bagaimana cara menjawabnya? While. Ya, coba dibuat kalimat yang benar seperti apa? While Kinder. Kinder, maksudnya gimana? Anaknya. Kalau anaknya berarti pakai posesif. Posesifnya laki-laki apa? Seine Kinder. While
seine Kinder. While jangan pakai R lagi, Felisa. Langsung saja karena anaknya. While While seine seine, Kinder. while seine Kinder Haben Freund in di dekat sekolahnya itu, Her. Ya, gimana Nähe, kalimatnya? Heroni in cuma tanya Nähe. kalimatnya. Kalau Heroni baca dari teksnya sudah ketemu jawabannya. Yang minta sekarang gimana kalimat yang benar. Coba, siapa yang mau coba? Bagaimana jawabannya nomor 4? Ich habe eine Weil, Antwort. Oke, QR Riris. weil ein gutes Angebot in Frankfurt. In Frankfurt. Oke, under Antwort. While ein gutes Angebot in Frankfurt. Kenapa? Verbennya mana? Eh, Verbennya mana? bekommen. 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 Kalau subjek R, apakah bekommen? Oh, bekommt. Nah, oke. Nur tadi jawabannya gimana? Mm, er wohnt so weit weg von seiner Arbeit, äh, weil Neulet einer Kleinstadt ist. While Dia memilih itu di Neulet. Jo. no Neuwied. Oh, kayaknya saya salah deh. Oke, ada lagi yang punya jawaban lain? Kenapa dia tinggal sangat jauh dari tempat dia kerja? Ada yang punya jawaban lain? Ayo. Jadi alasan jelasnya adalah karena dia menemukan tawaran itu di Frankfurt. While ein gutes Angebot in Frankfurt bekommt atau hatte. Punkt. Cukup. Ya. Itu. Oke, nomor 5. Bitte Rini. Was findet er an der Situation gut? Ich denke, ja, er, er, er findet, das ist gut, while er dalam perjalanannya itu apa? Sebentar, kita klarifikasi dulu. Oke. Pertanyaannya, was findet er an der Situation gut? Apa yang dia pikir di situasi itu yang bagus? Apa yang bagus di situasinya si Hajo ini? Jadi jawabannya tidak pakai while. Apa Oh, yang dia saya salah nangkap. Saya kira dia oke. Kalau Itu kalau pertanyaannya diawali oleh verben, maka jawabannya Ya, ya oder nein. Tadi ya. Reni bilang ya. Sebenarnya dia nggak butuh jawaban ya. Yang dibutuhkan Oh, adalah jawaban apa. Apa yang hmm. apa yang bagus di situasinya si laki-laki ini. Gitu. Probir. Coba Guten siapa Job. yang Hat Zeit. Hat Zeit Lesebuch und Zeitung im Zug. gimana kalimatnya? Coba diperbaiki. Atau gimana ya? Saya Er, hat Zeit ya Mhm. RHI. Cuma punya waktu. für, Oke. für Lesebuch und Zeitung. Gimana ya nulisan kalimatnya? Ih, Probir. Bitte Dia bisa schön. baca Iya, orang dan buku di kereta hat api itu, Zeit. Her. Under situation. Ya, ya, saya paham, saya paham. Ich Oh, möchte dann die Sätze auf Deutsch. Ya. Gimana itu? Saya cuma Iya. pingin gimana teman-teman bisa membuat kalimat itu benar. Ya, mungkin teman-teman sudah paham. Jawaban itu ini loh, Her. Dia kayak gini-gini. Ya, tapi gimana kalimatnya?
Ya, das brauche ich. Coba bitte Nur. Under Situation findet Zeit zum Lesen und ja, Zeitung und Zeitung. Untuk Zeitung. Was Maksudnya Cuk wird Zeitung. Kalau Cuk Zeitung artinya nanti koran kereta. Maksudnya Oh, koran kereta kenapa? berarti under Situation findet Zeit zum Lesen. Pung. Hah? Cukup. Hah? Jadi jangan buat kalimat yang panjang-panjang. Saya pernah bilang, kalau kita membuat kalimat yang panjang, penjelasan yang panjang itu bisa menjadi bumerang. Maksudnya gimana, Her? Muncul masalah baru. Ya, jawabannya simpel saja. Was findet an der Situation gut? An der Situation findet Zeit zum Lesen. Pung. Cukup. Ya. Jadi kadang-kadang mungkin teman-teman itu punya ide yang luar biasa, ya, memasukkan semua dijadikan satu kalimat, tapi nanti jadinya berantakan, ya. Kalau sarannya Heroni, jangan dibuat susah. Makanya tadi Heroni bilang, baca jawabannya di teks, cari kata kuncinya, kemudian masukkan ke pertanyaannya. Nah, dibuatlah parafrase itu. Jadi kalau tidak dibutuhkan, jangan ditambahkan, ya. Seperti itu. Jadi cukup saja karena dia punya waktu untuk membaca. Mau baca di koran, mau baca koran, mau baca majalah, mau baca buku. Itu mehr Erklärung. Ya, kalau mungkin kita sprechen bisa kita jelaskan lagi. Kalau kita schreiben, cobalah untuk menjawab dengan simple dan tepat. Ya. Oke, good. Ada pertanyaan? Nanti Heroni bakal siapkan latihan untuk membaca lagi ya, supaya kita terbiasa. Mungkin Berarti teman-teman sudah. Entschuldigung, sorry. Ya, bitte ini. Oke, nomor 5, not unclear for me. Oke, nicht so klar. Nicht so klar for me. Die Antwort. Einmal bitte. Oke, warum wohnt so weit weg von seiner Arbeit? Jadi kita ambil dulu dari pertanyaan. Wohnt so weit weg von seiner Arbeit, weil ein gutes Angebot in Frankfurt hatte. Atau bekommt. Nomor 5. Oh, Nummer 5, Entschuldigung. Was findet an der Situation gut? An der Situation findet Zeit zum Lesen. Punkt. Kayaknya 2 deh Heroni dibawa tuh. Kadang dia pakai juga buat bekerja untuk pekerjaannya. Manchmal nutze ich die Zeit auch für meine Arbeit. Oke, boleh tambahkan und für seine Arbeit. Jadi Zeit zum Lesen und für seine Arbeit. Boleh. Kemana tadi Nur mau bertanya? Iya, itu tadi mau ngomong itu. Oh, oke, ya. Terima kasih ya. Boleh seperti itu. Gitu, Gerna. Oke. Danke. So, hier habe ich noch eine Aufgabe, aber das ist Hausaufgaben. Ich plane jetzt dan Sprechen Training. Ya. So, coba di screenshot dulu. Ini ada 2 aktivitas. Eine Meinung äußern. Di teman-teman klasifikasikan yang mana yang positif, mana yang negatif. Ini ada beberapa pilihan untuk menyampaikan pendapat. Ya. Jadi nggak hanya ich finde terus. Ya, boleh pakai ich meine, ich glaube, ich denke, für mich ist bla bla bla. Ya. Jadi alternatifnya banyak. Silakan dikategorisasikan dulu nanti di rumah dikerjakan. Terus yang kedua, bitte wählen Sie eine Aussage. Pilih salah satu pernyataan dan schreiben Sie Ihre Meinung und begründen Sie. Tulis pendapat kalian tentang statement atau kalimat tersebut dan berikan pendapat. Oke? Gunakan itu yang di atas tadi eine Meinung äußern. Gunakan kalimat tersebut. Alternatif Redemitelnya. Oke? Is die Aufgabe klar? Kan terus yang D itu ya kita bikin kalimat sendiri pendapat. Topiknya harus yang A atau B ini ya? Ya, jadi pilih dulu topik yang mana yang teman-teman misalkan yang B, ya udah fokus di B, baca konteksnya, setelah baca komentari.
si tulisan tersebut. Kasih alasan. Apakah kalian setuju atau kalian nggak setuju. Oke? Oke, dan ke Her. No, Fragen? House of Gabe kan? Ya, House of Gabe, benar. Ya, PR. Oke, das war for the House of Gabe. So here is the Zusammenfassung. Jadi teman-teman bisa lihat, kita langsung saja ke bagian expression. Oke, di Zusammenfassung ist immer am Ende der Kapital ya. Itu berada di posisi akhir di masing-masing kapital. Teman-teman bisa cek lagi Zusammenfassungnya atau materi yang sudah dipelajari. Oke, attention. Jadi di A2 itu ada 3 tile dalam expression. Ini terutama yang mau ujian ya. Mungkin merasa ingin ujian, saya kasih gambaran. Jadi dalam expression expression A2 itu ada 3 tile ya. Masing-masing tile biasa diakumulasikan selama 5 menit dari 3 itu. 2 aktivitas dilakukan secara mandiri, 1 aktivitas dilakukan secara berkelompok. Kita mulai dari tile 1. Tile 1 mungkin kalau pernah mendengar di A1 diminta untuk membuat pertanyaan dari kartu yang teman-teman dapatkan. Ya, jadi teman-teman akan mendapatkan kartu. Di kartu tersebut ada gambar atau kata yang dimana teman-teman harus gunakan sebagai bahan membuat pertanyaan. Misalkan saya menemukan atau mendapatkan kartu Kleidung. Saya harus bertanya, membuat pertanyaan, entah pertanyaan itu ditunjukkan untuk penguji atau partner kita. Ya, misalkan Kleidung. Wie viele Kleidung hast du, Emilia? Seperti itu. Kemudian partnernya atau orang yang ditanya harus menjawab. Ya, seperti itu. Dan nanti bergantian. Kalau di A1 hanya buat 1 pertanyaan. Kalau di A2 diminta untuk membuat 4 pertanyaan. Jadi teman-teman akan mendapatkan 4 kartu dengan topik yang berbeda-beda dan harus membuat 4 pertanyaan. Partnernya harus mendengar pertanyaan tersebut. Mendengar dan menjawab. Karena kadang-kadang orang itu ketika ujian dia nervous. Jadi dia temannya nanya ke dia udah mikirin, aduh saya mau nanya apa nanti ya, udah kemana-mana. Akhirnya nggak dengar pertanyaan temannya. Dan akhirnya mendapatkan 0. Salah menjawab, maksudnya salah menjawab itu konteksnya. Misalkan tadi saya tanyakan, wie viele Kleidung hast du? Terus dijawab, misalkan, ich mag nasi goreng. What happened? Gitu ya. Jadi itu kuncinya harus dengarkan. Ya, jangan sibuk sendiri, jangan nyiapin yang belum waktunya sudah dipikirin, misalkan buat pertanyaan nanti itu. Ya, itu dulu. Yang pertama membuat pertanyaan. Saya rasa teman-teman sudah bisa membuat pertanyaan. Ingat, membuat pertanyaan ada 2 opsi di bahasa Jerman. Yang pertama dengan W-Fragen, wann, wo. Yang kedua adalah dengan verben langsung. Gehst du immer zur Schule mit dem Auto? Nein, ich gehe immer mit dem Fahrrad. Seperti itu. Ya. Yang kedua aktivitas mandiri juga. Yang pertama teman-teman diminta untuk mempresentasikan sebuah topik. Ya. Nah yang hari ini kita akan training adalah yang Teilzwei. Ya. Saya jelaskan dulu sebentar. Jadi nanti di Teilzwei teman-teman akan mendapatkan kartu juga atau kertas berisikan gambar seperti ini. Ya, Expression Teilzwei. Yang diminta adalah teman-teman untuk erzählen, presentieren. Ya. Teman-teman diminta untuk menjelaskan atau mempresentasikan. Apa yang penting di sini, Her? Yang penting adalah jelaskan semua poin. Kalau di sini ada 4 poin, maka jelaskan keempat-empatnya. Her, saya bisa 2 saja. Harus 4-empatnya. Ya. Jadi harus keempat-empatnya. Kemudian, coba buka presentasi atau tutup presentasi tersebut dengan kalimat yang baik. Hallo, guten Abend, guten Morgen. Ich möchte jetzt eine Präsentation machen. Ja, mein Präsentation ist über mein Aktivitäten mit dem Geld. Jadi kenalkan dulu bagaimana tema teman-teman, apa topik yang teman-teman bawakan. Ya, kemudian kalau sudah selesai, Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Vielleicht haben Sie Fragen. Nah, tutup presentasi dengan baik. Saya akan kirimkan nanti Redamitel untuk expression Teilzwei supaya teman-teman bisa berlatih. Yang itu tadi yang penting adalah yang pertama ceritakan semua poin. Kalau ada 4 poin ceritakan keempat-empatnya. Kalau ada 5 poin ceritakan ke 5-5-nya. Yang kedua adalah
tolong untuk membuka dan menutup presentasi atau challenge ya atau menjelaskan sesuatu dengan kalimat yang manis. Ya, tadi saya bilang jangan tiba-tiba langsung bilang ich mache mein Geld für Kleidung, jangan. Ya, coba untuk kasih introduction dulu. Sedikit saja tidak apa-apa. Herr, apakah kita harus menjelaskan satu poin dengan banyak kalimat? Tidak. Saya bilang tadi cuma 5 menit. Mungkin teman-teman bisa satu topik, Kleidung itu 1 sampai 2 kalimat. Das ist genug. Ya. Yang penting adalah semua poin terjelaskan. Oke? Itu Teil 2. Oke, Teil 3. Yang terakhir adalah Termin vereinbaren atau biasa disebut sebagai Gemeinsam etwas planen. Saya punya filenya, saya kasih contoh dulu. Jadi di sini simple saja. Aktivitas yang dilakukan oleh peserta adalah membuat termin atau schedule. Jadi teman-teman akan diberikan sebuah kartu atau kertas yang berisikan schedule teman-teman. Contohnya seperti ini. Ya. Jadi satu orang dan partnernya nanti akan mendapatkan masing-masing satu schedule atau termin. Nah kayak gini. Jadi teman-teman akan dikasih kartu yang berisikan waktu, ya. Dan nanti itu akan berbeda, teman-teman. Misalkan jadwalnya, kalau misalkan saya mendapatkan kartu ini, jam 17 saya Francosis kurs. Tapi ternyata Rini jam 16 Francosis kursnya. Jadi beda-beda aktivitas, beda-beda pembagian. Tugasnya adalah teman-teman harus mencocokkan waktu untuk melakukan sebuah aktivitas. Aktivitasnya apa, Her? Nanti teman-teman akan mendapatkan instruksi, biasanya di atas kertas ini. Misalkan contoh, teman-teman akan mengadakan sebuah pesta, ya. Kemudian kamu, maksud saya misalkan kamu, Andrea, dan temanmu, partnernya, harus membuat kesepakatan tentang waktu berkaitan dengan membeli hadiah misalkan. Jadi teman-teman langsung bilang di awal, halo Andrea, apakah kamu tahu bahwasanya misalkan Rini sedang ulang tahun? Möchtest du zusammen ein Geschenk kaufen? Ja, das ist eine gute Idee. Wann kannst du gehen? Kapan kamu bisa bepergian? Nah, setelah itulah baru dimulai dengan bertanya tentang waktu ini. Misalkan, kannst du am 17 Uhr, Andrea? Nein, ich kann leider nicht. 17 Uhr muss ich Französisch Kurs machen. Nah, setelah dia kayak ada negosiasi gitu, ya. Oh, tidak bisa di jam segini. Oh, di waktu ini gimana? Oh, nggak bisa juga. Oh, di waktu ini. Nah, jadi dia ada timbal balik. Ya, conversation itu dari dua belah pihak. Nah, setelah itu, maka nanti diakhiri dengan conclusion. Also, wir treffen uns in der Schule. Ja, wir kaufen dann ein Geschenk für Rini. Wir treffen uns vielleicht 20 Uhr Abend. Und ja, das war's. Vielleicht bis morgen, Andrea. Selesai. Nah, seperti itu. Oke, pertanyaan dulu mungkin. Ada yang masih dibingungkan? Jadi ada 3 tile expression itu ya. Dan menurut saya yang paling challenging itu adalah yang aktivitas ketiga. Kenapa? Karena kadang-kadang partnernya itu apa ya istilahnya, kadang-kadang kan mungkin kita sudah paham dengan konsep schedule kita. Tapi kalau misalkan partner kita bingung, nah kita juga akan bingung seperti itu. Jadi kayak di sini dibutuhkan kerjasama antara 2 orang. Bukan hanya kita yang pandai dalam membuat kalimat di konteks Tildra ini, tapi partner kita juga harus pandai supaya dialognya berjalan. Ya, jangan sampai stuck gitu. Oke, karena saya tadi bilang hari ini kita latihan Tal Chuai. Ini saya kirimkan Redemitel for Tal Chuai. Teman-teman bisa buka filenya, nanti bisa dilihat aktivitas contoh-contoh kalimat yang bisa digunakan. Silakan di-download filenya. Kalau sudah keluar nanti dia tidak akan tersimpan. Keluar Zoom maksudnya. Oke, saya kasih contoh satu ya untuk Tal Chuai. Nanti saya minta 1 orang untuk berlatih, ya, egal siapapun itu. Jangan takut, ingatnya kalau tidak pernah coba tidak akan pernah tahu bagaimana. Oke, saya kasih contoh dulu. Also,
Guten Tag, alle zusammen, meine Freunde. Heute habe ich ein besonderes Thema. Mein Thema ist, was mache ich mit meinem Geld? Eigentlich habe ich nicht so viel Geld, ja, aber manchmal benutze ich mein Geld für Kleidung. Ich kaufe vielleicht zweimal pro Monat eine Kleidung. Darüber hinaus oder außerdem spare ich auch mein Geld. Vielleicht in der Zukunft möchte ich etwas kaufen. Vielleicht ein Motorrad oder vielleicht ein Auto. Und ich kaufe oft mit meinem Geld. Zum Beispiel, ich kaufe Lebensmittel, Brot oder Obst oder Gemüse. Und vielleicht einmal pro Jahr reise ich auch mit meinem Geld. Vielleicht ich fliege nach Bali oder ich fahre zum Strand, dann benutze ich mein Geld. Also, das war für meine Präsentation. Vielen Dank und haben Sie Fragen? Oke, seperti itu. Ya, good. Sekarang saya punya satu tema lagi. Was machen Sie auf am Wochenende? Adakah yang tertarik untuk mencoba? Ayo, siapa yang mau coba? Satu orang saja. Freiwillig. Setelah saya kasih redemital, sekarang coba di... Ada yang mau coba? Ich Oke. möchte probieren. Ya, bitteschön. Ja. Guten Tag, alle, alle zusammen. Hm? Ich möchte ich möchte über mich erzählen, Wochenende. Hmm, Warte ya. Ja. Ich mache, hm, äh, ich habe so eine Wochenende gemacht. Äh, ich auf Sport machen. Äh, ich mache gern Aerobic Gut. und vielleicht ich gehe mit meiner Freundin zum Park. Apa lagi ya? Was noch? Ja, alles. Nicht einfach ya, sprechen. Ya. Fertig, Longgo? Ya, fertig. Oke, good. Danke. Mungkin karena kita masih ada waktu, satu orang lagi ada yang tertarik untuk coba dengan tema yang sama? Ich, Bitteschön, Emilia. Silakan. Nanti saya komentari di akhir ya. Bitte. ja, ich probiere. Gut, Hallo, guten Tag alle zusammen. guten Ich Tag. möchte erzählen, was mache ich oft am Wochenende. Zuerst, ich, ich gefalle, ich falle Sport gern. Also, am Wochenende ich auf Joggen, ich auf Jogge mit meinen, mit meinen Freundinnen. Und wir gehen zu Park, zu Park und wir wir Ice Cream, Ice Cream ähm,
essen einen einen Obst kaufen. Agak ngawur, gak apa-apa. Und the nächste am Mittags wir wir besuchen meine Eltern. Das ist alles. Hoffentlich, hoffentlich all of you. Hoffentlich was? hoffentlich, hoffentlich pas. Ya, mau bilang apa? Hoffentlich apa? Teman-teman semua mengerti. Oke, good. Hoffentlich Ya, teman-teman semua mengerti. Oke, hoffentlich alle Freunden verstanden haben. Oke, atau alle Freunden verstehen. Oke, terima kasih ya. Dankeschön, Longgu und Emilia. Ya benar ya. Expression itu tidak mudah ya. Kadang-kadang di otak ini udah banyak kalimatnya, tapi keluar itu susah. Nah, itu apalagi kalau Prüfung. Ya, Prüfung bukan bersama Heroni, tapi bersama orang istilahnya apa ya? Mungkin bisa orang Jerman langsung kalau misalkan di Gute ujiannya. Ya, bisa bersama orang Jerman langsung. Dan biasanya orang Jerman itu dia tidak memberikan sign, tidak memberikan tanda kalau kita salah. Ya, maksudnya apa? Dia bisa ketawa saja sambil dengerin kita, kita ketawa dia juga ketawa, seolah-olah tidak ada masalah. Kan kalau Indonesia biasanya dia kelihatan. Kalau kita buat salah atau ada kesalahan gramatik, dia ada kayak, hah? Hah? Kayak gitu. Nah kalau orang Jerman tuh nggak kelihatan, biasanya kayak gitu. Jadi jangan puas kalau misalkan ngerasa, oh ya tadi apa namanya examinernya sama saya, dia santai-santai sambil ketawa-ketawa, tapi belum tentu. Oke, sedikit feedback dari saya sudah bagus teman-teman ya untuk menjelaskannya. Tadi kalau Longgu masih ada satu poin yang belum dijelaskan, yaitu Jeman dan Besuhan. Tadi saya bilang yang terpenting adalah jelaskan semua poin. Ya, walaupun satu kalimat, dua kalimat, das is okay. Terus yang kedua, Emilia, feedbacknya mungkin lebih santai buat kalimat. Ya, jadi jangan jangan terpaku sama gramatik. Ini yang saya selalu katakan kepada murid saya. Kalau kita lagi expression, yang terpenting adalah teman yang kita ajak bicara itu paham. Ya, jangan terlalu kaku, jangan terlalu merasa harus perfect membuat kalimat. Jadi kayak misalkan ich gehen, ich geyes, ich ge. Nah, jadi kita stuck saja sama gramatik. Udah keluarkan semua kalimat itu apa yang kita mau bilang keluarkan saja, ya. Tapi kalau teman-teman sudah tahu itu salah, misalkan ich gehe in der Schule. Entschuldigung, ich gehe in die Schule. Nah, kalau teman-teman sudah tahu itu salah, dibuat perbaikannya, das ist besser. Itu bakal lebih baik. Karena si siswa ini bakal ditahu, oh dia udah ngelakuin salah dan dia ngelakuin perbaikan, koregirannya langsung. Das ist sehr gut. Ya. Jadi itu tadi, jangan terlalu stuck sama gramatik. Cobalah untuk santai berbicara, ya. Kemudian istilahnya masukkan poin tadi. Jangan ngalur ngidul juga terlalu santai akhirnya semua dibahas. Kadang-kadang tadi saya bilang jadi bumerang ya. Karena bisa saja teman-teman mendapatkan pertanyaan dari apa yang teman-teman sudah jelaskan. Banyak menjelaskan, muncul banyak pertanyaan ya. Simple buat kalimat yang sederhana. Das ist richtig. Seperti itu ya. Oke, Fragen, ada yang mau ditanyakan mungkin? Dulu saya ujian A2 di sekolah di SMA tahun 2000 berapa ya? 2017 atau 18 gitu. Dan di situ saya ketika sebelum kursus saya ikut Vorbereitung kurs. Jadi Vorbereitung Prüfung, Prüfungsvorbereitung A2. Jadi kita benar-benar dilatih untuk persiapan ujian. Yaitu tadi saya bilang, kalau kita tidak tahu formnya, tidak tahu format ujiannya, tidak pernah mengenal soalnya kayak gimana, model pertanyaannya bagaimana, itu akan membuat kita kagok, ya, kayak shock ntar, hah, seperti ini,
perasaan kemarin yang saya pelajari di buku nggak kayak gini. Nah, itu ya. Gunanya Prüfungsvorbereitung tuh kayak gitu. Jadi sangat penting. Kalau teman-teman misalkan ngerasa, aduh Her, kayaknya kalau bayar Prüfungsvorbereitung itu mahal, harus keluar uang lagi. Banyak di YouTube, teman-teman, banyak sekali. Ya, model-model soal. Terus kalau teman-teman mau cari di website Gute juga ada. Tapi nanti Heroni bakal usahakan sembari kita belajar, Heroni sisipkan. Kayak misalkan latihan-latihan yang merujuk pada ujian Gute. Supaya nanti akhirnya teman-teman kalau memang niat untuk ujian, bisa punya bekal juga. Ya, ingat, tapi jangan hanya berharap dari les ini ya, mandiri juga. Maksudnya Heroni, coba cari latihan-latihan Google. Banyak, sangat banyak. Ya, kalau misalkan butuh latihan, bisa tanya Heroni. Heroni ada latihan expression nggak? Nanti Heroni kasih kalau memang Heroni punya seperti itu. Oke? Oke, ich glaube, das war's für heute. Ya, noch eine Hausaufgabe. Tentang materi yang tadi ya. Tentang materi preposisi. Ini, silakan di screenshot dulu. Aufgabe ah. Di sini sudah ada jawabannya, teman-teman. Tinggal ditaruh pada tempat yang tepat. Lihat petanya. Ya. Nanti dia bilang penjelasannya kemana, lihat petanya. Oke? Ich habe eine Frage. Gitu. Vertif Eh, dulu untuk screenshot ini. ya, Vertif? berarti Oke. Soon screenshot.